Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di Minggu Trinitatis di tanggal 12 Juni taon 2022. Dienet sian buku Psalmen, bindu na paualuhon, mamungka sian ayat na parjolo ro di ayat na pasapuluhon, songon on ma didok disi. Ende sian si Daud. Ale Jahowa sigonggom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Dipatimbul Ho do hamuliaonmu ro di atas ni angka langit. Gari sian pamangan ni angka dakdanak dohot angka posoposo, dijadiahon Ho do paranganmu. Ala ni angka na mangalo Ho, asa paonjaphon musu dohot sitahi sudolsudol. Molo hutailihon langitmi, angka jadijadian ni jarijarim, bulan dohot bintang, angka na pinaulim. Tung aha ma nian jolma i, umbahen pola ditaringoti roham ibana, jala anak ni jolma i, umbahen pola diebati Ho? Humurang apala otik do ibana sian Debata dibahen Ho. Alai ditalitalihon Ho muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana. Diabangkit Ho do ibana gumomgom angka jadijadian ni tanganmu. Sude do tahe dipatunduk Ho tu ibana. Angka birubiru dohot lombu sudena ro di binatang angka na di harangan. Pidong angka na di toru ni langit dohot angka dengke di laut, ro di sude na manginsir di laut. Ale Jahowa, sigonggom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. I do sahatna. Hamu angka dongan saporseaon, na gabe topik ni jamita di minggunta sadari on i ma, Debatanta na sangap jala na timbul. Dongan saporseaon, ise do Tuhan i di ngolum? Siapakah Tuhan bagi saudara? Ra i ma sada sungkunsungkun na ingkon sirimangonta tung mansai bagas di ngolunta on, mangasahon panandaonta di Tuhanta i. Na boi do marragam-ragam alus ni jolma taringot tusi. Hombar tu pangantusionna, hombar tu pangkilalaanna di sude angka pambahenan ni Debata naung masa di ngoluna. Domu tusi hamu angka dongan, adong ma songon sada barita mardongan poda. Di sada parmingguon ni angka ianakhon sikola minggu, disungkun pandita ma angka dakdanak sikola minggu taringot tu panandaon nasida tu Debata Jahowa. Didok pandita i ma sungkunsungkun i tu nasida: Siapakah Tuhan bagimu? Ise do Tuhan i di ngolum? Dung i adong ma sahalak dakdanak mangalusi songon on: Ia Debata i ma na gok hasintongan, na tuk manguhumi sude jolma. Manang ise na burju, bongot ma i tu surgo. Manang ise pardosa, didabu ma i tu api na rongko. Umbege hamu angka dongan, didok parroha ni pandita i do alus i, siala tongon tahe ulaon ni among ni dakdanak i, i ma sahalak hakim. I do umbahen gabe pala tusi pardidaanna, pangantusionna, Debata tarsongon sahalak hakim. Dung i ro ma dakdanak na paduahon, didok ma alusna songon on: Ia Debata i ma parasi roha jala pardenggan basa. Debata na mamora situtu do Ibana. Jala tuk do Ibana mangalehon ragam ni angka na ringkot tu jolma i sian hamoraonna. I ma alusna hamu angka dongan. Boasa songon i alusna? Ala tongon tahe ia natuatuana i ma sahalak pengusaha na mamora situtu. I do umbahen dipatulus ibana ma Tuhan i songon sahalak na mamora jala burju mangalehon silehonlehon. Dung i ro ma sahalak dakdanak na patoluhon, didok ibana ma songon on, hamu angka dongan. Ia Tuhan i, i ma turushon sahalak pemulung na mambuat ragam ni angka ugasan na rotak, jala dipaias ma i asa gabe mararga muse. Songon i ma Tuhan i na mamungut jolma i sian pardosaonna, asa ndang gabe lalap jolma i rotak, alai gabe ias hinorhon ni sangkap ni Tuhan i. Hamu angka dongan, boasa didok ibana songon i alusna? Ala tongon tahe ulaon ni amongna, i ma sahalak pemulung. Dung i, hamu angka dongan, dipasimpul pandita i ma tolu ni alus ni dakdanak i. Tutu do sude alus nasida i. Hombar tu pangantusion nasida di panandaonna di Tuhan i. Debata na gok hasintongan, Debata parasi roha bolon, jala Debata parholong roha situtu. Hamu angka dongan, sada tudosan na marimpola ma i di hita on. Alai tong do rimangonta di ngolunta be, boha do tutu pangantusionta? Aha do alusta? Molo didok songon i sungkunsungkun tu hita, siapakah Tuhan itu bagimu? Ise do Debata didok roham di ngolum? Hita ma na umbotosa songon dia do pangantusionta taringot tu hadirion ni Debata di ngolunta on. Alai sian buku na badia on, gabe sada ojahan ma i di haporseaonta, paboa Debata na tasomba di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, i ma Debata na sangap jala na timbul. Songon dia hasangapon dohot hatimbulon ni Tuhan i, tangkas ma pamanatonta i sian na tarsurat di buku Psalmen on di bindu na paualuhon na sinurathon ni Raja Daud on. Dongan sahaporseaon, i Psalmen bindu 8 on digoari do on Psalmen manang sada ende sian si Daud, na nigorithon ni Raja Daud, na mamuji pasangaphon Debata di Israel. I ma Debata na sangap jala na marmulia di sandok portibi on. Ndang adong Debata dungkon di Ibana, na sumurung pambahenanna sian sasudena. Ibana do Debata Jahowa, na marhasangap goarna, na manompa jala sigomgom ngolu ni angka na tinompa i. Mansai sangap do goarna, jala dipatimbul do goarna di atas ni angka langit. Sude do nasa na tinompa ni Debata dapotan partingkian laho marsomba tu Ibana. Sian angka posoposo nang dakdanak pe, ruar do ende pamujion tu hasangapon ni Debata Jahowa i. Jala asa marhite saluhutna i, gabe dipatunduk do huaso ni sibolis nang angka parjahat i. I ma na digoari nangkaning dison, asa paonjaphon musu dohot sitahi sudolsudol. Asa saluhut sangkap ni angka parjahat, sangkap ni sibolis, sangkap ni hagogoon ni portibi on, talu do sudena i hinorhon ni huaso ni Debata. Antong, holan Debata Jahowa i do sipasangaponta, holan Ibana do sipujionta hinorhon ni hatimbulonna i. Hasangapon ni Jahowa na pinatuduhon ni parpsalmen dison, tung tangkas do i tarida sian hadirion ni nasa na tinompana i. I do umbahen didok Raja Daud, molo hutailihon langitmi, angka jadijadian ni jarijarim, bulan dohot bintang, angka na pinaulim. Tung aha ma nian jolma i, umbahen pola ditaringoti roham ibana, jala anak ni jolma i, umbahen pola diebati ho? Hamu angka dongan, ia panindangion ni parpsalmen i marharoroan do i sian haporseaon na togu situtu. Dibahen saluhut angka na jinadihon ni Tuhan Debata Jahowa, gabe tarhalomong do parpsalmen. Ndang tardok na be manang aha, tung sada halongangan bolon do i, na so hasegatan ni roha dohot pingkiranna. Langit, bulan nang bintang i, sude na jinadihon ni Debata Jahowa. Sudena i hamu angka dongan, gabe sada sirimangrimangonta, jadijadian ni Debata, mambahen longang roha nang pingkiran ni sude jolma na mardidasa. Songon i ma nang hita pe, molo tamanat ma jo langit i, tutu tung longang do rohanta marnida saluhutna i. Boasa boi masa i? Molo laho hita tu topi ni laut, tongtong longang do hita marnida bidang ni laut i, galumbang ni aek i. Sian dia ma boi masa i sude? Molo naek pesawat hita, longang do rohanta marnida langit nang ombun na tabolus i, na so adong batasanna, sahat ro di dia ma i bidang ni langit i. Tung halongangan do sude na taida i. Jala suang songon i ma na adong di ngolunta on. Mansai luar biasa situtu do, songon dia ma boi hita on marhosa jala mangolu sahat tu di bagasan ombas on. Ndang boi hasohatan ni pingkiranta hadirionta sandiri. Ala ni aha? Ala sumurung do Debata na jumadihon hita on. Ndang tardudu hita huaso nang sangkap dohot pingkiran ni Debata. Holan Debata do na tuk mandodo roha nang pingkiran ni jolma i. Songon pandohan ni parpsalmen, i ma na ingkon sihatindangkononta di bagasan ngolunta on. Tung aha ma nian jolma i umbahen pola ditaringoti roham ibana, jala anak ni jolma i umbahen pola diebati ho. Na naeng dohonon ni pandohan ni parpsalmen i, i ma, tung mansai arga situtu do hita jolma dibahen Tuhanta i. Ise ma hita jolma on umbahen pola songon i tahe horong ni Tuhan i tu hita? Sude dilehon Debata tu hita. Jala diabangkit Debata do hita jolma i laho manggomgomi nasa na tinompa ni Tuhan i. Sudena i dipatunduk Debata do di adopan ni jolma i. Hamu angka dongan, tung sihalashononta do panompaon ni Tuhan i tu hita jolma, na jumadihon hita gabe tudoshon tumpal ni nasa na tinompa i. Sumurung jolma i sian sude angka tompaan na asing. Jala diserehon Debata do sude na ringkot di ngolunta on. Hamu angka dongan saporseaon, sian sude silehonlehon ni Debata, gabe laos diuduti parpsalmen do muse mamuji Tuhan i. I do umbahen didok ibana: Ale Jahowa sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Dongan saporseaon, saluhut pambahenan ni Debata di tongatonga ni portibi on, gabe sada tanda do on na patuduhon hasangapon ni goarna di sandok portibi on, na tutu situtu do ibana sigomgom saluhutna. Hamu angka dongan, hombar tu goar ni minggunta sadari on, Minggu Trinitatis, mansai umbuk do turpuk jamita on. I ma na pabotohon huaso dohot hatibolon ni Debata mamungka sian na robi sahat ro di nuaeng ro di angka partingkian na mangihut. Ibana do Debata na sun hinagogo i, Debata na ro di ragam ni angka partingkian. Di partingkian na salpu, Debata di partingkian sian saonnari, jala ibana do tong Debata di partingkian na naeng ro. Sangombas naeng taringotanta doktrin Trinitatis. Ia pangajarion taringot Trinitatis, di mulana i sian ama ni huria i do i na margoar Tertullianus, sahalak teolog sian Tunisia. Ibana ma mambahen sada pangajarion manang dogma taringot tu Trinitatis. Ia pangantusion ni hata Trinitatis i ma Debata sitolu sada. Tutu hamu angka dongan, maol do mangantusi pangajarion i molo mangasahon pingkiranta hita. Alana ndang tardodo ni roha nang pingkiranta taringot tusi. Hombar tusi dung do didok sahalak bapa gereja, i ma sahalak teolog na margoar Agustinus. Dibahen sada pandohan di bahasa Latin, si comprehendis es Deus, lapatanna, jika engkau mampu memahami Allah dengan akal berpikirmu, maka itu pasti bukan Allah. Dan jika engkau dapat memahami Allah Trinitatis, itu pasti bukan Allah yang sebenarnya. Naeng dohonon hamu angka dongan sian i, paboa tung na so boi do jolma i mangantusi hadirion ni Tuhan i, molo mangasahon pingkiran nang parbinotoan. Alai holan ala ni haporseaonta do boi tapangkilalahon na tutu situtu do Ibana Debata na marhuaso, na sangap jala na marmulia. Ndang tardodo rohanta hadirion ni Tuhan i. Songon i ma nang pangajarion taringot tu Trinitatis on. Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Asa marhitehite i naeng do ingotonta jala rimangonta paboa Jahowa na papatarhon dirina di bagasan tolu hapatar. I ma Debata na manompa, Debata na paluahon di bagasan Kristus, dohot Debata na paimbaruhon i ma Tondi Parbadia i. Jahowa hasadasa do Tuhanta Debata pardenggan basa i. Asa molo tung pe didok Trinitatis, Debata Sitolu Sada, Allah Tritunggal, ndang na mandok gabe tolu Debata na tasomba. Alai hamu angka dongan, sada do Debata na tasomba. Alai Debata na tasomba i ndang tardodo roha nang pingkiranta, huaso nang hadirionna. Ibana do Debata Jahowa hasadasa. Tuhan Allah kita itu adalah Esa. Tangkas do i didok di buku ni si Musa, di 5 Musa bindu 6 ayat 4, didok songon on hamu angka dongan: Tangihon ma ale Israel, anggo Jahowa Debatanta i, Jahowa hasadasa do. Dengarlah Israel, Allah kita itu Esa. Di hata Heber didok, Shema Yisrael, Eloheinu Adonai Echad. Tuhan Allah kita itu Esa. Suang songon i hamu angka dongan, didok Tuhan Jesus do di Johannes 10 ayat 30, sada do Ahu dohot Ama i. Hamu angka dongan, na gabe mutiha na arga sipeopionta sian turpuk jamita on i ma, asa naeng ma hita marsitutu manghaposi Debata na gok huaso, na sangap jala na timbul i. Ingot ma, ndang tardodo ni roha nang pingkiranta huaso nang hadirion ni Debata. Dia adalah Allah yang tidak terbatas. Allah yang tak dapat dijangkau akal pikiran manusia. Songon pandohan ni si Agustinus nangkaning, jika engkau mampu memahami Allah dengan akal berpikirmu, maka itu pasti bukan Allah. Dan jika engkau dapat memahami Allah Trinitatis, itu pasti bukan Allah yang sebenarnya. Si comprehendis est Deus. Alani i hamu angka dongan saporseaon, ndang adong na asing sipatoponta di ngolunta on, ia so holan marsomba tu Debata Jahowa pardenggan basa i, mamuji goarna sian nasa roha nang pingkiranta. Nunga tung mansai godang tahe pambahenan ni Debata di ngolunta on, nang pe sai jotjot taadopi ragam ni angka hamaolon, ragam ni angka parungkilon, alai ingot ma, marningot mamilangi ragam ni denggan ni basa ni Tuhan i di bagasan ngolumi. Rajumi ma songon dia pangaramotion ni Tuhan i di ngolum. Ndang dung dipasombu Tuhan i hasada ho di ngolumi. Molo tung pe ro ragam ni angka parungkilon na manosak pangkilalaanmu, ingot ma, disi do Tuhan i na tongtong mandongani jala margogoihon ho. Ida ma songon dia huaso ni Debata na tuk mangaramoti ho di angka partingkian na salpu, las songon i do tong huasona mangaramoti ho di partingkian sinuaeng dohot angka partingkian na mangihut. Na so dung hea tapingkiri, i do diparade Tuhan i di ngolunta on. Sian saluhut nasa na tinompana i, lumobi sian hangoluanta sandiri pe, gabe sada panindangion ma i na manjou hita asa mamuji goar ni Tuhan i. Antong hamu angka dongan, sai puji ma Debata na sangap jala marmulia i, Debata na gok huaso jala na timbul i. Puji ma goarna, pasangap ma goarna sian sandok hadirionmu. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na gok huaso, tongtong maramoti hami di tongatonga ni ngolunami on, ajari ma hami marsomba, mamuji goarmu na sun badia i. Ho do Tuhan, sitompa nasa na adong, na manggomi hami, jala mangaramoti hami di bagasan huaso ni mudar ni Kristus i. Antong marsangap ma goarmu ro di saleleng ni lelengna. Amen.